Ibang, Barangay Dingras, Ilocos Norte. Anak de Melicio Danao, ken Clarita Makasibang. Agkalaysadan to into no November 22, 2025, ijay St. Andrew the Apostol Paris, Bacara, Ilocos Norte. Tumakderte. Agtoy kang angin, O Maria, siraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw miken ka, denggem inaanadongo. Agtoy kang amin, O Maria, siraraem dito'y saklang mo, daytoy apang kablaw miken ka, denggem inaanadongo. Ave Maria, O Maria, Reina di langit ken daga, di puso nagem kararami, amin ken kaitatun mi. Ave Maria, O Maria, Reina di langit ken daga, di puso nagem kararami, amin ken kaitatun mi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo, ti pagyaman, the Mr. and Mrs. Delvin Sumera, ni Rufina Pasyon, ken ti pamilyana. Kararagan tayo matdagiti minatay tayo, the Primitivo, Loisa, Andres, Marta, Patrocinio, Martina, Luis, Lucina, Bernardo and Lucina, de Pilar ken Florentina. Kakabsat ti panagtalag iti Diyos, iso ti kangurunaan abilag tayo, iso ti kangurunaan nga armas tayo. Numan pa'y nakapsot tayo, ti Diyos tartarabayan, ken papigsaan na tayo. Agkamatalag tayo, ken kuana, itid tayo, ken kuana ti amin tayo. Pagbabawyan tayo nga rod dagiti basbasol tayo, tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod, kadagiti na santuan a misteryo. Itinapakumbabaan kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso nga agpakpakaasyak ken Santa Maria, ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, ta ikakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Ako mga asikan, ako mga asikan, pagkawanem mas basulmi, bitot nagkurkurangan mi, ken alawen nakangkali, nakalmesan lang.
Kristo mga asika. Pagkawanem basbas ulmi, bitud nagkurkurangan mi, ketalawen nakamkani, nakalmesan na kempus pusumi. Aku mga asika, aku mga asika, pakawanem basbas ulmi, bitud nagkurkurangan mi, ket alawen nakamkati, nakalmesan na kempus pusumi, nakalmesan na kempus pusumi. Kumararag tayo. Man nakabalin kat mananga sa Diyos, no awan ta panulong mo, saan mi amabalin ti agserbi asipupod no ken ka, ipaay mo ka di, agturong ka masireregta, ket awan pagbidutan mi, iti pananggunod mi kadagiti inkarkarim, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipag-ari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Iti biyang ko, kakabsat ko, awan duaduak, anapnuan kayo iti kinaimbag, ken amin na panakaammo, ket mapagsisinuro kayo. Nupay kasta, naturedak nga agsurat ita, may papan kadagiti impalagipkon kada kayo. When, naturedak gaputi gundaway nga inted ti Diyos kanyak. Kas adipen ni Kristo Jesus nga agserbi kadagiti hintil. Agpaayak akas padi iti panakaykaskasaba tinaimbag adamag ngagapu iti Diyos. Tapno agbalin dagiti hintil adaton ang makaiayo iti Diyos. Amay daton kenkwana babaen ti Espiritu Santo. Ngarud, iti panakipagmaymaysa ken Kristo Jesus, mabalin ko nga itangsit, ti aramid ko amay paay iti Diyos. Agturedak ket sawek laeng ti inaramid ti Kristo. Ta inaramat nak amang idalan kadagiti hintil, nga agtulnog iti Diyos. Babaen ti sao ken aramid, babaen ti panakabalin dagiti pagilasinan ken milagro. Ken babaen ti panakabalin ti Espiritu. Isut gapuna nga iti panagbebiyahek manipod Jerusalem, aginggay Jericho, inaramid ko amin nakabaelak, amang ikasabati naimbag adamag, may papan ken Kristo. Panggep ko nga ikasabati naimbag adamag kadagiti lugar, asaan pa'y nakangeg, iti may papan ken Kristo. Tapno sa anak amang bangon, itirabaw ti pundasyon, nga insaad ti sabali. Kasko na tinasantuan na surat, makakitan to dagiti sanpay ang makadamag, iti may papan kenkwana. Ket makaawat to dagiti sanpay ang makangeg. Ti sao, ti Apo. Impakaammo ti Apo kadagiti pagilyan, ti panakabalin na mangisalakan. Kantaan nyo ti Apo ti barwa kanta, gapu kadagiti nakaskas daw ngay naramid na. Nangunod na ti balegi, babaen ti bileg, ken tinasantuan apan nakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbalay gina. Impakaamuna kadagiti pagilyan ti panakabalin na nga mangisalakan. Tinungpal na ti karina kadagiti Israelita, nalagip na ti asina ken kinapudno na kadakwada.
Ti Apo kadagiti pagilian ti panakabalin na nakita dagiti tattao ti amin na disso ti panagbalegi ti Diyos tayo. Idiriyo da kayo amin adaga ti panagdaydayaw yu ti Apo itanok yu kadagiti kanta ken diri ti rag-o. Agsauka kada kami, silawang kad panpanunot mi. Ikatemnet wadwami, sisasagana kangadumnge. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na adda idi may sa abak nang nga pagayaywanen pagayaywanen na kadagiti kukwana. Naipulong ken kuana abus-busbusen ti agaywan ti kwarta ti among na. Iti kasta pinaayaban ti among na anag ko na kenkwana. Anya daytoy madamdamag ko maipapanken ka. Ited mo kanyak ti amin alistaan ti panangaywan mo kadagiti kukwak ta ikkaten kan nga agaywan. Kinuna ti tao iti bagina ikkaten na kon ni among ko iti trabahok. Anyan to ti aramidek. Jak kabailan ti agkali ket mabainak met a makipalpalama. Aammo kon ti aramidek tapno inton maikkatak iti saad ko, addan to gagayem ko amang pasangbay kanyak kadagiti balbalayda. Inayaban na nga rod dagiti amin ang nakautang iti among na, kinunana iti umuna, mano ti utang mo iti among ko. Sa nga gasot aburnay alana insong batna, adtoy ti resibom, kinunana iti agayaywan, agtugaw ka, ket isurat mo ti 50. Iti sabali kinunana ket sika manumet ti utang mo. Sa nga ribo asalup at trigo insong batna. Adtoy ti resibom kinuna ti agayaywan. Isurat mo ti 8 gasot. Dinaydayaw ti among daytoy nasikap a pagayaywanen na gapu ti kinasikap na. Nasikap ngamin dagiti tattao ditoy lubong. Iti maipapan kadagiti aramid da ngem dagiti tattao iti lawag. Ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Welcome kadagitoy taga dapay naggaputi Santiago. May makimisa, makiadorar kada tayo. Anya ti primary concern tayo tata, kararag tayo. Madama ti bagyo, ijay Cebu, nalayos dapiman, dagiti kakabsat tayo ijay. Tata, paspasungadan tayo ti napig sa bagyo. Ado ti agsalusaludsod, anya ti aramiden tayo, isagana tayo dagiti amin tayo. Kuna wan rumbeng nga agsagana tayo, amin agsagana. Ngam addalat tatalag tayo kini Apo Diyos, anya ti talag kini Apo Diyos. Uray ti bagyo, kaya na tayo nga iliklik. Uray na inya nga kadakkelan. Kadakkelan nga bagyo uno anyaman nga didigra kaya na tayo nga salwadan ta Dios nga rod so na ti Dios tayo adun nga pasamak nga inururay tayo dagita nga bagyo adumat nga gundaway nga inlaklaksid na tayo pagyamanan tayo ngano dumteng dayta nga sakuna dumteng dayta nga didigra agsagana tayo latta agkararag tayo aw mo maramidan tayo da kayo ano intay tapalan data nga bagyo tapno maikat madimot agkararag ti kadakkelan nga kwa tayo nga armas tayo ikararagan tayo dagiti kakabsat tayo no adda maitulong tayo uray sa nga batit dakkel abanag kadagiti kakabsat tayo agsagsagaba agrigri gattata kita inyo dati ebanghelyo tayo
Hindi pala panahon ni Apo Jesus, kinsakbay ni Apo Jesus ka addan switik. Gasam ta na doktalan da nga bus-bus-busin na ti kwarta. Dahil amo na. Pangarig dati ani Apo Jesus. Idi ikatan na anya tinaramid na inayaban nan dagiti nakautang keng kwa kiti among na kinisayan na. Ang kitaan nyo, adda kwa idin, adda insertion idin, adda no blood control ko mati problema idi, kastamo dato yun, utangan. Taapaya, kastoy nga talaga ti lubong. Sumrek ti demonyo iti biag tayo. Sa dinuman, kaanuman, uray sinuman, sumrek ti diablo to destroy us. Kabailan na tayo nga dadailan. Hindi pala panahon ni Apo Jesus ka, adaswitikan. Ay di panahon ni Apo Jesus ka, adun dagiti mangiruruman. Iso nga, hantay nga ag-complain nga kuna tayo, Apo, ape kastoy matilubong tayo. Dadta na bayag daytan, idi pailaeng. Anya ti mabalin tayo nga iyarmas, idin ka, switik dagituyan. Kaya sinaornan dagitoy nakautang iti among na. Ngam anya ti mabalin tayo nga isungbat, anya ti mabalin tayo nga pagarmas, denggen tayo ti umuna nga maibasa. Surat ni San Pablo kadagiti taga Roma, anya ti kunana may salaeng ti pagserserbiak ko na ni Apo ni San Pablo. Adu dagiti nakairurumunan, adu dagiti panubok iti biag, adu dagiti naggrigregatan ni San Pablo ngam anya ti kunana may salaeng ti tured ko. Anya ti tured na ni Kristo nga pagserserbian na. Dagiti mabalin tayo nga armas. Uray umay ti didigra, layos, bagyo, genggened. Anya pay dagiti kaya yung rigat, uram, urain niya nga pan nakairuruman, may salaang ti mabalin tayo nga pagtangsit kumaanya ti pagtangtangsit tayo, adda tayo kini Apo Jesus. Hantay nga mabalin nga pagtangsit ti adda kada tayo. Anya dagiti adda kada tayo. Sanikwa. Uray nga tano agbalay ka ti nakasipsip ti kada nakatibtibker. No awan ni Apo Jesus ita nga pagtaengan awan. Uray nga tanong na nga to, ti adal mo kada position mo, no umay ti panubok iti biyag sa pasap. Uray nga tanong, anya ti position mo, iti lubong tayo. No umay ti panubok, umay ti didigra, awan ti excuse. Uray nga tamo no umay, uray nga tamo no anya padi ka man wano, anya kayo, no umay ti panatengah nga may ikat, dadtan bay amlatan. Ado, ti panubok ti biyag tayo, haan nga pulos nga agpugsat. Ti magkararag tayo gabi no daduma ka, kuna tayo ka, Apo, ikatam dagiti panubok iti biyag mo. Which is basic day nga talaga nga no mabalbalin, ikanawan na tayo, iti amin nga pagpiggadan. Nga napinpintas nga kararag, Apo no dumteng dagitoy, ikan na kami iti tibker. Haang ko mga magunggon ti pamatimi. Haang ko mga magaraw ti pamatimi. Daya ko na anak, if you have Jesus in your heart, awan nga pulos ti makaabak kada tayo. Uray pa nga tanong madidigra, uray pa no kwa tayo. Hantay may ikarkararag nga, tapno laang madidigra tayo ka, ay masubok di pamati tayo ko umay ti didigrahaan at adumat ti dadaulan na. Ngamtat tayo ito ibagbaga ni San Pablo, di iti karit na kanya tayo, nga awan ti pagtangtangsit tayo, awan ti mabalin tayo nga pagpanakal, no, haan nga ti trabaho ni Kristo nga adda kada tayo. Evaluaten tayo ti biag tayo, evaluaten tayo ti araramid tayo, evaluaten tayo iti agtartara iti panagbiag tayo. Adda ka din ni Apo Jesus, iti panagserserbi tayo, iti pamilya tayo, iti gimong. Adda ka din ni Apo Jesus, iti panagdaldalyasat tayo. Namay kenrigat. Adda ka din ni Apo Jesus, iti pannakilangan tayo, iti kakabsat tayo. So nga tata, national issues. Dagiti daddo mga pagilian, mauawan ti talagda kada tayo. Taapaya, iti naglabas. Nakita yung mati madama nga issue tata. Apaya nga nagbali niya kasto iti naaramid, mapukpukaw ni Apo Jesus iti lubong tayo. Sadto say, anya ti mabalin tayo nga ikarit, nagdagsen nga panunutan, Christian country ko na tayo, Christian country tayo, Kristiyano tayo, but
iti mapaspasamak iti kay pagilyan tayo, haan nga makastrik ni Apo Jesus. Personal. Personal dagiti makararamid. Haan nga pagsayaatan ti pagilyan di mapampano, apaya, personal di mararamid. Awan man la ni Apo Jesus nga sumurag iti tunggal ahensya kuma. Di man la makastrik ni Apo Jesus iti pagilyan tayo, iti gimong tayo, iti pamilya tayo. Kinagmayat natin ko na ni San Pablo nga awang ko mati pagkarit tayo no saan nga aramid ni Kristo. We adore Christ, da tayo. Hantay maawan ang tinamnama, agdaydayaw tayo, agparintumeng tayo iti sangwanan na, italag tayo ti amin tayo keng kuana. Ngam saludsudan tayo ijay trabaho tayo, adda ka din ni Apo Jesus. Iji inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, makaskastrik ka din ni Apo Jesus. Iso ka di ti kangrunaan nga gamang tayo, uno adda sabali nga put-put-putan tayo. Kung nagmayat nga panunutan ka kabsat nga, sa bagay, nagmayat nga panunutan, tadda kay dito, ihuay. Uray may sa wano duduwa, iti agdaydayaw ken ni Apo Jesus, iti kangitingitan ti riribok, kangitingitan ti korupsyon, kangitingitan ti layos, kangitingitan ti anyaman nga didigra, no adda tay to pay laeng nga agparparinto mang iti sakaanan na, addan tulatta namnama. No addan to pay latattao nga agtaltalek ken ni Apo Jesus, addan tulatta namnama. Kanya ti mabalin tayo nga ikarit, may saka kadi, kadagiti mangmangted tinamnama, may saka kadi, kadagiti pakakitaan tinamnama, may saka kadi nga mangiruruar tinamnama, uray no anya ti mapaspasamag iti lubong tayo. Kinagsayaat nga pampanunutan, no may saka kadakwada, uray marigrigatan tayo, at dalatan ni Apo Jesus iti biyag tayo. Uray maababak, ti feeling tayo ka maababak tayo, mangababak tayo gapukin Kristo. Ala, ti panagadurar tayo, ti panagyaman tayo iti Diyos, idaton tayo kenkwana ti amin tayo, hantay nga maupay. Apaya, anya ti kunana, tinamnama, haan na tayo nga abaken. Tinamnama, haan nga agpaabak iti biyag tayo. Tinamnama, isulaeng ti mabalin tayo nga armas. Anya dahito nga namnama, wen, mabalin tayo nga ibaga, namnama ken Kristo. Awan ti bilag ti takyag tayo. Ababa dato'y takyag tayo nga lumaban iti lubong. Tilaang mabalin tayong armas ko na tayo ni Kristo. Iso ti pagtaudan ti amin tayo. Idatun miken ka ako, sagsagot mi anano mo, pagyaman miken ka managparabor nga ama, awatem pasan tuem ida. Daytoy tinapay pasan tuem kumaw, ken daytoy arak nga itay datun miken ka, ket sabay lako nga tamay kariday ti padaya, apang sumapakit kinadungo mo ama. Daytoy tinapay pasan tuem kumaw, daytoy arak nga itay datun miken ka, ket sabay lako nga tamay kariday ti padaya, apang supapaknit kinadungo mo ama.
kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket maipaay pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamay ta pagimbagan tayo ken ti kadagupan makaiayo kad ken kaapo daytoy panagsakripisyo mi agbalin ko mga ubbog apaggapuan ti kaasim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo agyaman tayo iti apo a Dios tayo pudno unay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios ta dinto asaan mo amasapol ti panagdayaw mi nupay kasta impaay mo asubalitan mi asiyaman ti imparabor mo kada kami tawan mainayon ken kadagiti panagdaydayaw mi ngam agpaayda pakaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi iso nga itantanok ken ibunan nagda kadagiti langit ken daga ken dagiti angheles ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, A Diyos kadagiti amin, amin na parswan. Ilangit ken daganap no, iti pakay daydayawan, husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinangan ti Apo, Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida na ngala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, at kalis uminom kami, iparang-arang mi, ipapatay mo, o Apo, aging kaiti, yaay mo.
iti ngarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kaalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayom tayat na anadyusan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatim kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kenainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol maili si kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi, ti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami.
O Apo mi a Heso Kristo, kinunam ka dagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak, tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Itinapakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Kapya. Cordero ti Diyos ang angikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasul ti sangalubungan, itdem kada kami ti kapya, itdem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngam ti may salaing nga sa paimbag tontoy kararo. Mga
daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapno agdalinay da bukod mulaen siya sino malagip mo barik nampay kadi amin asugsugat ko agasang kadida o Diyos nga po pasantuem kinakurapay ko ngarod o Diyos apuken ka indak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapno agdalinay da bukod mulaen o Diyos apuken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain katarabayen alain kasaranayen tapno agdalinay da bukod mulaen. Kumararag tayo. Tinaraunan na kamapo iti bagi kandara ni Kristo. Ituloy mo kat ti panangisalakan mo kada kami, ket ipan na kami iti ragsak nga inkarim, gapuken apo meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Iti daytoy nga panagadorar tayo, panagdaydayaw tayo tinasantuan sakramento, idawdawatan tayo, ti pagilyan tayo, ilisi na tayo kumate, anyaman nga riribok, anyaman nga pagpiggadan, nang rona dati mapaspasa nga sangan nga bagyo, ikararagan tayo mo, dagiti kakabsat tayo nga nabiktima, dagiti mabisbisinan, marigrigatan tatta agundaway, kararagan tayo mati pampamilya, kendi parokya tayo, tasapay kumata ti Diyos, ipari na ti ayat na kada tayo, pumunag kuma iti pamati, iti tunggal maysa kada tayo. Agparinto man tayo. Ilium unitrinoque Domino sit sempiternal gloria qui vita sine termino nobis donet in patria. Amen.
cum documentum nucedat tritui prestet fides supplementum sensum defectui genitoque lausetur bilasio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Hinted mo kadakwa dati na ilangitan na tinapay. Ngadaken kwa na ti amin na naimas ananam. Kumararag tayo. O Diyos nga iti nakakaskas daw sa sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuok mo, dawatin mi kan kaapo, nga ipay mo kada kami ti panagdaydayaw mi kadagiti na santuan na misteryo ti bagikan daram, tapno may kari kami akan kanayon iti bunga ti panubot mo kada kami, sikang agbiag kinagari a Diyos, agraman iti Ama ken ti Espiritu Santo, ti agnanayon nga wantinggana. Amen. Panagdaydayaw ang Diyusan, madaydayaw ni Apo Diyos, madaydayaw tinasantuan anagan na, madaydayaw na Iso Kristo na paypayso a Diyos kat na paypayso met a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus, madaydayaw tinasantuan a puso na, madaydayaw tinapateg-unay adara na. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw ti nasantuan ken ti di namulitan apan nakabukel na. Madaydayaw ti nagloryaan apan nakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria Virhen ken ina. Madaydayaw ni San Jose anatepel unay nga esposo na.
Madaydayaw ti Diyos, kadagiti angheles, ken sa santos na. O sakramento na santuan hustia na Diyosan dayaw ken panagyaman ken kadiagsarday ken kadiagsarday o sakramento na santuan hustia na Diyosan dayaw ken panagyaman ken kadiagsarday ken kadiagsarday o sakramento na santuan hustia na Diyosan dayaw ken panagyaman ken kadiagsarday ken kadiagsarday. Kantaan tayo ti kanta para kini Apo Santa Maria. Maria, nalimnos ka, nalasbang napintas ka, imnas mo't awan pumada, Reina't langit ken daga, tuy anak mo paaklulo, ta saranay ti inted mo, ta sikati pagkamangan, ket sikat pakatayan. Bitwen ranyag ti dalan, ken bagnus na baybayan. O inain kasilnagan, nasipnget apagnaan. Tuy anak mo paaklulo, ta saranay ti ited mo, ta sikati pagkamangan, ket sikat pakatayan. Ikakaasi na kami, Santa nga Ina ti Diyos. Tapno may kari kami kadagitin karkari ni Hesu Kristo nga anak mo kenapumi. Iraman nyo man pati karkararagyo Apo, dagiti naganak, kinag First Communion, iyay St. Agustin Paris, bantay into no bigat, maaramid ti recollection da. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen tinasanton a misa, ken panagdaydayaw tayo tinasanton a sakramento, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo.
Agyaman tay ken nagragsak tay, ti amin a parabur na. Biag na ket inted na, daraken amin na. Sapay kumata intay amin, agkay sa tisidong na. Amang ibunan na, itinagan na. Amin tilubong agkanta, Gloria ti Diyos, Alleluia. Yaman ken ragsak ipakita, apagdaydayaw ken kuana.